Hnangv yuqv haic yie mbuo daaih ndoqv nziaauc nor oc. Daaih ndau, daaih wuov nziaauc sin ndoqv naaic. Ndoqv naaiv laangh nyei hoqc wuom. Ih haaix? Lauh haic mv baac ndoqv aqv. Aa Dorm oi, aa Dorm. Faaux jiex ga'laangh deix. Oi, jorm haic oc. Mingh nqaang daaih mangc dangh maah. Fangx se mingh nqaang. หนึ่ง สอง สาม ไปได้ละ Bung, guei lorqc. Bieqc wuom naaiv paanv, bieqc wuom paanv. Naaiv, ih hitv naaiv jangx 12 โมง hnangv duqv nduqc naaiv jorm aqv naaiv. Ih dangh naaiv ndongc haaix jorm yaac mv hiuv loh. Ih hnoi daaih ndoqv nziaauc oc. Dangh naaiv ziouc ziouc wuom loh. Ganh daaih ziouc ndongc jienv muoc, yie la'kuqv maiv muoc daaih. Mbuo mingh taux haaix maiv laeh? Janx yaac camv nyei oc naaiv. Yie naaic loh, laangh jiex norm dorngx aqv. Meih mv ziouc nzaaux sin saah, meih mv ziouc wuom saah? Laangh dingc norm dorngx yie naaiv loh. Mangc gaax dorn, dorn biu njiec ndiev ndoqv ndaangc loh. Dorn tiux ndaangc loh. A'naanh longx leiz, longx leiz. กินน้ำ กินน้ำอย่างเดียว Aa, cin, longx leiz. Mangc gaax huaav deix buo muoz, buo muoz ziouc wuom mi'aqv loh. A'naanh longx maaih. Gaax dorn, มานั่งกับต่อ ลุกขึ้นมา โอชิน เดี๋ยวโอชินเข้าไป เข้าไป เดี๋ยวปุ้ยจะถ่ายรูปให้ Naaiv mbuo da'naaiv ndoqc hlen nziaauc oc, gaax mbuo hmuangv doic maaih camv nyei oc, mangc gaax. Buo norm biei norm wuov dorngx yie mbuo ganh yiem nzengc aqv. Da'naaiv nyienz ndoqv nor yuoqv haic naaiv. Da'naaiv ndoqc hlen nyienz, ziouc wuom wuom jorm nyei oc. Yie zungv nyienz mi'aqv loh. Nyienz wuom mi'aqv loh. Aeqv, mangc gaax. Hmuangv doic maaih camv dauh nyei oc. Daaih se mv gaengh nzoih oc, maaih camv nyei oc, mv gaengh nzoih. Daaih nzoih naaiv camv haic oc. Deix duqv sangx duqv ga'naaiv daaih nyanc jienv daaih, yie mbuo mv gaengh duqv. Mbuo nyanc haaix nyungc mangc gaax? Mangc gaax mbuo nyanc haaix nyungc? Biauv-buov, jiex-ziqv, ga'naaiv ส้มตำ. Nyanc loh, yie mbuo zaangc duqv nyei gaengh duqv. Mv deix mbuo nyanc haaix nyungc? Fih hnangv nyei oc. Fih hnangv nyei. Mbuo daaih ndoqv zuqc jienv hoz ndongc naaic ndaauv naaic, naaiv njiec ndoqv. Daaih naaic, jienv hoz ndaauv naaic, naaiv njiec ndoqv. Njiec ndoqv mv baac dangh mbuo camv dauh gaeqv jienv ninh zoi nor, bungx daaih dangh. Yie mbuo duqv nyanc, yie mbuo mv deix i kang gaeqv duqv. I kang gaeqv duqv nyanc, mbuo duqv aqv. Zaangc duqv daaih. มาแต่ขนม หวานหยุ่ง อยู่สนใจนะคะ Haaix nyungc naaic? ข้าวซอย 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 ข้าวซอยนี่เป็นอะไรอยู่อะ ข้าวซอยนี่นะ กินอยู่ไง ก็มีเลือดไก่หรือเปล่า มีเป็นเนี่ยว่าเรา น่องไก่ หมี่เหลือง ลุงเนี่ยว่าเนี่ยว่าทอดกรอบ แต่ลุงโตเต้นกรอบจ้า ข้าวซอยให้หน่อยอ๋อ Meih mbuo zaangc gaengh duqv. Gaengh duqv. Haaix nyungc meih yaac hnyouv naaiv? Naaic nyanc hnyouv naaiv. Mbuo nyanc mong mong fiuv nor mangc gaax naaiv nzengc. Nyanc gaux biouv aqv. Nyanc gaux nyei. Nyanc gaux biouv ziangx nzaac hanc nyei. Ih zanc. Ih naaiv Việt Nam caux zanc cingx. Naaiv nyungc biouv mbe mbuo ganh mangc gaax oc naaiv. Biouv naaiv, biouv buov. มะยม มะยม biouv naaiv, mbuo mangc gaax mbuo maaih fai mbuo deic-bung naaiv maaih oc naaiv. Naaiv Janx-Taiv deic-bung fai Janx-Laauv deic-bung maaih. Naaiv sui fai gaam aqv? Sui. Gaeqv nor meih mbuo mv maaih seix, yie seix bun meih mbuo mangc gaax oc. O, sui houx. Nyanc laaix za'gipv jienv m'zing nor. Taux naaiv hueix lih daaih oc. Hueix lih daaih naaiv yangh jauv, yangh jauv hueix lih naaiv จังหวัดน่าน aqv. Dien, sui dingc aqv. Mv gaengh zuoqc mv bei naaic. Daaih naaiv, daaih gaax, mangc gaax daaih daaih gaax haaix norm, yangh jauv yietc laamc yietc laamc. Hueix lih laangz naaiv, ih deix dangh mangc daaih daaih diuh yungc aqv. Lungh jieqv nyei naaiv. Dongh naaiv oc mienh muoz, ninh mbuo gorngv gu'saqv miev naaiv dongh naaiv. Buov oc. Gu'saqv naaiv, naaiv lungh ndorm nziouv naaiv, njiec maeng nyei nzueic haic naaiv. Mbuo lauh haic loh, mv duqv buatc gu'saqv miev loh. Gu'saqv ndiangx haaix nor la'kuqv nzengc loh. Dauh dauh nyei biauv maaih nzauh muang ndiangx nzengc. Muang gorngv hoc siangv hlo deix. Sui nyei oc mangc daaih. Mv zeiz nqimh zueiz caux buov กฐิน. Zungv naaiv benx กฐิน naaiv. Hnangv deix nqimh zueiz naaiv mv baac mv zeiz. Naaiv mienh laangz hnangv naaiv, 50 buonc mienh nyei dorngx nor. Mv bung naaiv kungx mienh hnangv. Mienh nyei biauv nzengc. Mienh norm laangz mienh biauv zoux duqv longx haic oc, dauh dauh nyei. Zoux daaih gengh benx เศรษฐี nyei biauv nzengc maiv loh naaiv, mangc ninh mbuo zoux daaih naaiv. Hitv naaiv lungh ndorm nziouv oc, siec norm nyei dorngx fai laangh nyei oc. Lungh ndorm nziouv naaiv taux hmuangx hitv naaiv laangh nyei, aanx deix hitv naaiv mv nangc laangh hnangv. Biauv dauh dauh zoux duqv nzueic gorx ninh mbuo. Baengh orn oc, baengh orn ndorm oc. Biauv zoux duqv nzueic haic oc. Hlauv, hlauv mv benx naaiv. Liangguaa, muangx gaax gitv gouh joih joih nyei. Daaih jiez sin daaih nyanc biouv oc, hopv coffee oc. Jiez sin daaih hopv coffee. Dorh muangx nyei zuotc mv duqv coffee hopv. O, naaiv wuov hnyouv nziouv fai hnyouv oc, ndiangx normh ndortv nziex oc. Ninh mbuo buatc gu'saqv miev naaiv, meih mv buonv buatc jiex ni. Gu'saqv miev, njimv biouv ndiangx deix wuov. Sa'naux guaa, guaa ni, gengh aqv, sa'naux guaa mv gaengh maaih naaic gaengh benx nyanc. Mv deix. Lorz mv baac ka'lormx biouv ih haaix. Lorz mv baac ka'lormx biouv mangc.